Ca tuna Bible suak thar, Zanniat Bible Thianghlim, Holy Bible, tihnak he USA ram sungah, kut sungah hleng hmasa bertu he nangmah lam, nangmah i nga si kho. Midang kha um khawm thei ngun ai cia kin ding hnak kha tu nangmah i nga si kho cia. Ning khua, na le computer hrik ah nang hmasa ber na kut sungah hleng i aw. Midang hleng ling lo paning kho. I keimah kut sungah he uk khat lek hleng i lai. Cia he mi cia i hang. Oh, cia. Kin um ngel ngau hnak. I hang. Cia nang tu a kun ti, ca ai cia kun ti nang malek na hleng thil pa. Oh, uk pui thawn. Uk ti, uk hning. Uk pui thawn. Okay. Cia, khiami, hete ngai dawr neitu te kin i u fate Sui Lian Uk. Amah te he Kawlram a lo tlung ṭhia cia Christmas hlan a tlung. Cia Bible suak tu i ti tu suak zau hang. Cia man cia a tlung tu fa ngai. Zei khai selai Bible man khai. Cia a phur man khai. Zei kha ai im lo in kho. Zei zah bo tan khai. A cauk hleng tu i thupui cia man. Kin Zanniat ai tun hlan a ka suak piang po na puai cia tu private a bawn hnak i le tu nei he. Zapui ai bawn hnak ti bang a sing a rel bai hnak in. Cia kin zapui ai bawn hnak i man cia. Cia mi a suak tu he zapui te kin um lam ngai hnak i le. Cia mi a ngah lo tu lung i khim lo i cia man zei khai sela zei zah bo tan khai. Heta ning hleng hna lam in bai i tlut tu fia fa wi lo cia ning ma ning rin sa ding kho. A phur man khai i poi lo i a man khai i poi lo i cia kul le kho hlan mai kha tangka ka ning pe ngang kho ti cia. Cia bang ngai ngai ti kul hlai kin ma kin sik cia Kawl ti thori kin sik cia tu hang. Cia kin ma na phur tu ngo ni ing i ti cia. Cia ama hete ngai, i u fate Biakim fa Van Lian Uk te i phur i cia. A he mi Bible khai. A lai tu a ci ti ca dun na pui i ngai. I u Cung Ve nu Biakim ama an cia ai naute Bible dai te te keimah na lai tu ing, keimah an lai tu ing. Laksawng in pe ngang ti a cia. Cite amah ai kuat hnak a cia, cite hleng hnak i cia lo tu a hma hleng duh hnak he zapui hrang ti tun lam lakah i lai i ti bang. Oh, cia, tu le na kut ai na awh hnak na Bible tu a kawng he saphaw. I saphaw, zip thawn. A zip thawn. I he zip thawn. Oh. I he ti suak liang i. Oh, cia. A kha pha ngai. Na ling dan ah, a kawng saphaw he a zip om le om lo pawl ti phun hnih om maw, saphaw te he a za vekin a kawng a zip om pawl i bang. Cia mi tu ling ve hlang kho, saphaw om he tem neu baw ni ti za awng i tang a cia. Saphaw om lo tam sawn baw ni ti za tang a, a zip om le om lo ti tu ling ve lo ing cia. Heta kai ai i ngah hnak tu cia a zip om saphaw cia i. Oh, cia. Nang tu laksawng a ngah keu hang le kon tin, rel bang a sing, Kawlram a tu 20,000 in na lai sa cia i ngai kho. I ngai. Okay. A man tu i rel hiam lo he in. Okay, i hang. Cia. Hna hnih khat siar man tu he i sin. A kon ti a song, a song a, ama Pathian thu lam tu, kan na zawt pha kha ling hang lem hlang kho cia, a kon ti khia calai lam sawn in na zawt ang kho. A cafang om dan te pawl he a kon ti a, khiami Bible ap nia fangin Reverend Nun Lian Thang a pong hnak kon ti an pong pa te fangin. Tunai Bible suak hnak he naupang lam siartu hnak in suak tu i lo i upa deuh lam ta pawl siartu hrangah bawl i man cia tin suak tu i tin pong awng i cia he a kon na sa, hna hnih khat na siar fang kon tin, calai lam in a kon tin, kon tin na second na feeling kon tin um pa si. Tampui tu siar lai lo na pui siar hnak sun neu neu te he bang. a phai i cia, pakhat a zong zeiting a sing thil na per ta hangin maw? A vek sen ai khim liang ti tu lo thil lo ta hangin cia a laklak neu neu zong kinmah, zeiting a sing san ti luan ti dei sing maw kin Falam pon in cia cibang neu neu ai zong cia Falam pon kinmah pon a om hnak na puin ka Falam pon a tel liang lo hnak neu neu tu om. Ina pui a fiang hlen ngaw ni. Cia, Bible tu a khim liang ti nga sing kho. Uk dun tu hnak lam a khai tu se. Cian, kinmah kin pong kin calai lam kilkhawl tu hrang khai tu se. Bible song tu a khim liang ti, tin kin ti zo i man cie. Khami mutoi na rel ciang pa in kinmah i kin pong kin nei hnak rori puipa he, Laizo pong a ngan hnak ta pawl hna mu fang in a thinlung song kon tin om pa si. Zeitin na rel ning maw? Tunai Facebook song kin naute lai ngan hnak dan ka sik fangin kin buai ngai ti le Zanniat pon tu buai ngai ti om lo a che ina pui e. Kin buai ngai ti lo feh sek le cia he Zanniat pon banga om tu teu hang bangin hmu i. Leiman ti fangin Laitlang an Kawlram an i feh hnu a he tun he kum 18 khim mual ma vi hang. A luan zau hang kum 19 hnak tu hang he che thla hnih lu ti hang che man cia. Thil he a lo thleng sek in a rawn tin ruat bangin cia buai ti te ang kha kin ma pon hmang liang lo cia a ngai ngai tu kin hnok ngai, kin cawl ngai, kin rim ngai ti ang te kia bang te he zara na lin bai buai ti hmang liang lo si ngai. Cia he hla na ruat rih de cia i thin i kar ngai de ina pui a ruat liang lo fangin he san lo thleng zian zo bang pan pon he kin fate he Mizoram lam ai lo khang liang lo ve. Cia man cia amah te a tawng hnak sun neu neu lo khul a cia amah te ur hnak te pon neu a ur a pon ur hnak a lo hmang hnak hi ve man cia. Heta song ai Bible song om hnak neu neu khai cia Falam pon a lang hnak neu neu kha om le. A cia mi om hnak ngawn thil thok in hmu li hang hlah. A pha hmu hlen ngawn i kan hmuh dan lo zei maw? Okay. Cia, na hnih khat neu song na siar hnak song a tuna kin pong he a khim ngal lo ti tu kinmah zei kha ling lem lo ta pawl hrangin rin a khim lo ti tu kin ling ciang pa in, khami pong thar he tu pong thar yang te i na hmu hnak pahnih khat tang om om. I kia pong thar neu neu tu om kho. Tlawm dung tu siar ing a cia. A cia mi a tum che na rel tu pha li tu ling hla a siar zian zau fang a tawk tu lai cia. A tun tu pon dun vut teng i sing le cia mi mi tuai tawng hna neu neu si sa tu li ka caan om lo man. Cia tu om tu om piang pau. Okay. Cia mi lak song a tu na rel hnak khai le cia a hman lo tu i lo i. Hman lo tu i lo a cia a bai hnakin rel sing le in le a le ai, keimah ai le keimah in pe ing ti pawl maw? He tu keimah ai ti, keimah in he pe ing ti. Cia fangin amah hnena pe ing ti ang pawl in le a le ai he i laklawh piang pau hnak hmun tu om. Cia mi te pawl tu siar rian rau fangin kin remcang le na tu din hmui. Oh, i hang. Cia, Lai ta hangin a grammar feh dan hman hlah leu kho. A thu ling le tu a cang thei hang tu. Cia man cia, khami a grammar feh dan a hmang dan ta pawl tang kon ti pa na a dang neu he tu a kar ang ngai tiang ta pawl na hmu zut hnak tang om. Om hang lo ngaw ni, a phai. Okay. Yang cia kin um li hnak Bible, Holy Bible pui na kut song a hleng vuvo fangin a kon ti na kut song na hleng ve le a kon na thinlung song a kon ti bangin na thin song na om pa. 1977 dungai piangthar thawh ngomai te thurel hnak bangai zei na ti ngang maw? Cia lai ei thar hnak a neitu te thinlung bang a khawti bang a duk ti ei om. Naupang bang a ling bai hnak rel sing le. I phun dang zut a i om lo zei maw? Cia i ang ngai. Ka kum 40 zo lo kin hang hnak he in cia man cia mi tu a rel sing cia bang pa a song ah tu khim lo hnak neu neu pon feh dan neu neu kha tu lo om tu piang pau i cia a laklak ah a len hnak te pawl he mirang ai kin sik fangin khai tlawm neu a kheng deuh lo a tuai a tuai hnak hmun kha tu om piang pau tun kai man um i siar ngon siar sek lai hlang in a pui e he zapui e kin Bible nei hnak he zapui e bawn tawlrel hnak hi fangtu he mi hlanah he Zanniat Bible thar Sam le Proverb ti ei suah hnak he cauk neu he neu pakhat om le cia hnua fangin tunai he kin rel hnak Bible thianghlim a hlun le a thar cia om le sali le he mi le he khai tlawm neu neu tu amah te lo rem ve ki cia a maw he tin mawi deuh ni maw ti hnak tu lo rem deuh neu neu hnak hmu in cia kai khai a tel mania i hleng lai ta hangin a vek sen tu sik sek man hlah cia cia man cia kin thil nei hmusa ber cang i le cia man he hnua khai bawn sal le sing ko tu rem kul hnak om duh lai in hmui cia in a pui tu na bawn hnak kha a sual ti hnak ki lo in cia thil ti hnak tu kin pa ten khai mirang ten kha lo bawn de cia King James Version ti ang pawl cia Today English ti ang pawl neu neu cia bang pawl neu neu ti lo bawn zian zau le minung ten he tin ling thil ni ber maw ti amah te ruat hnak te ne a thin song ruat hnak lo bawn ve bang pa an cia kin kha bawn sal le sing kho a rem kul hnak neu neu ngon om ai tin hmu. Cia amate Bible committee ta pawl le a hotu lam ta pawl in khami a rel hnak a remkul hnak om le kho, cheka sing kho, remkul hnak om le kho, rem le tu sing tiin a ti fangin he amaten kha tu se remkul om tu ti tu a ling ciai ciai. Cia he nangmah na ruah dan in Bible he a remkul tam pang ta se lai. He hnuah kum hnih kum khat ah, kum khat kum hnih ah version a thar suak le sal tu dinhmun om se cia he nang na lungkim aw mi hrekkhat in tu Bible pakhat kin suak zo i man ce a tember kum 5 lo le kum 10 ti bang lamin dah hlah le sing kho. Bible he continuous a man nei lo anga cang tu i tiang tengin rel tu khom na ruah hna kon tin om pa. Aw, cauk ti hnak tu cia zapui kin ling hnak bangin ti nga sem ko. Nangmah le keimah kin hmuh hnak bangin khualam ti fangin, Lailam dinhmun ah ti fangin tu kin Zanniat ram song ah ti fangin tu om thei tu i. In a pui ei Zanniat ram song an suak ai Falam miu song a hleng deuh, Falam an suak ai Rangoon a hleng deuh pawl. Cia i ruah hnak kha dang deuh lai. Cia fangin Rangoon an suak ai ramdang a ruah hnak hleng deuh pawl te ruah hnak kha lo dang deuh lai le. Kin tu tinga sing kho, kin fai rak ngawn i lo na pui a cia. Lo com an suak zo hang, thuṭhim hnakin maw? Cia Balai an suak zo hang, Rangoon an suak zo hang. Cia ramdang ah ti om zo i sing le. Rangoon lam te in khai ling lo ngawn i lo na pui a. Cia Balai lam te khai ling lo ngawn i lo na pui a. Tun tu kin tu Bible tu phun cang hmu liang lo i sing le. Keimah ruah hnak, i hmuh hnak, i tawng hnak neu neu sik fangin Bible ti hnak tu hlun tu cuang lo i. Tun hnua bawn li sing le cian kha he a hlun te he hmang lo thil tu cuang lo in hmu. Cia man cia he Bible tu na ki a suak hnak he a dang suak le sal ta se lai. Thuṭhim hnak he Bible he minung i se lai. Kei tu ai suai hmang tu lo, i hlun tu kiang ti thin nawm pha om lai, amah vu ma chitin hmu. Zeiman ti fangin mi tu a kin rel zo hnak bang pan Bible he mirang te hrimhrim a cia a version he tampui lo suah tek tawi le cia he ai su khai he mi tu citi citi deuh i ti pong na pui ai zaran in aw pah tleuh man cia kin ben lo diam tu i tin hmu. khuavei vai nawn a suak lala an kha pha am am in hmu. Suak deuh deuh le khaw rem thil tuh deuh deuh le zapui a ling thil tuh hnak ponkam neu neu. Kin hmang awng ṭiau thang a cafang ti men ma a sing laifang ti fang in khai. Kin ma pon hman bang a um na pui cafang ti hmang awng zau man cafang ti law law ang kho. Cia i zatu ten khai lo ruat sa thiam tu i lai. Heta a cafang ne te neu neu bawl kha cia khim tuh deuh a cia suak lala le kho khim tuh deuh, rem tuh deuh, rem tuh deuh i na pui a ni hmang tuh lo tu i cuang lo i tin hmu. Cia man a suak, a bawn ben tuh le ben tuh lo dia ni sing cia man zei kom a bawn lala an kha a pha hmu i. Cia tu he pha lo ti hnak i lo in. Tu nei na kut in aw hnak khia he, Mirang pung zong a sung kho, a version he, a zei version tin ko thil ni sing. Zei man tu fangin, Mirang te he Bible a phun cang suah ngun ei che, pakhat pan a siar le kho, i siar hnak King James, King James version, King James Bible ai tia rel fiak fo de ai che ve ka. Cia kina thuthimnak a he hnuah lama kin suah le fangin tang, version tu nei King James version tiang ta pawl neu neu, suah le fangin he kin a zei hnai hnok thei thil om thei om. Hnai hnok thei om tu hang lo i, cia mi tuan a ti bangin, zeitu version i ti fangin, keimah i hmuh dan a tu Mirang te suah hnak i se lai. Mirang te cauk i se lai. Today English version ti bangin, today Zanniat version ti a hmu i. Zei man ti fangin hlanlai pon he a om bang bang na pui a tun mi neu pon kha tel liang lo i man cia. Tun lai kin Zanniat ram song a hmang hnak. A tun teng a kin hmang liang lo hnak. Cia mi man cia today Zanniat version ti sawn mu bang ve. Mirang pon zong sing la cia. Ni hang cia. USA tu na kut songah, bulpak kut songah tu a hleng hmasa ber lam, a awh ngah hmasa ber lam i nga si kho cia, a awh duh lai te vumah he tu chet ti i, khet ti i tiang ta pawl, na rel hiam hnak hna ta ber in, kin rel tu le. A kon ti lampang sawn rel tu ri. Nangmah a phat i lak lo. Oh, nangmah he kin Bible tu chet ti i, khet ti nangmah i, nangmah na ruah dan mipui ten kha i zatu ve seh. He he chet ti i ti na, nangmah i mipui ten hmunan comment hnak lo zei. Zei i cia ti fangin a tum ce rel pha hlei tu om lo na pui. I na pui ei, i rel hiam hnak tu kin bawh ngel ngau hnak he minung i sel hausa tar kun tu i hang he kin Bible kin bawn hnak tu. Cia kai amah te in kia mi ei online ah hlan hnak te sik fangin a tun hnawt a ber ei rem hnak hnawt a ber ei kia let hnak lek vua ing in a pui ei lian nau thang ngan hnak song a he, hlanlai ei kawm pah khawm liang lo i sin tu nia tian a hmun khat ei khawm a cia a rem thil tu ber a bawn i sing ti man cia, he kin Bible tu kum 40 vum hang tia hmu ing. Cia man minung i sel a tu, experience tam ngai nei hang, a tuih cung tam ngai nei hang cia. Cia man cia thil a pha ngai a hmu ing. Cen pakhat ah a bawntu te hnenah kha lung i awi ze pha ngai. Kin a suak tu i um lo hang kai tu. A um thil lo hang cia hnuah fang kin suak le sa la cia, cia man cia, i ang ngai, i ang ze lawm lam. Zanniat min he, zei na i sing ti fangin, labu he, Doctor Naisang a bawn hnak na i sing. Zanniat mi te lai siar pha ti fangin. Cia ben fangin, Lincoln pa, Reverend John Bilin labu le Bible kha kin bawt le thiau. Cia hnuah fangin amah Doctor Naisang thotho in Zanniat pon rori in cia Bible kin bawt sah le sal kai tun cia kha nei lai hlen in. Cia i lak tu deuh le cia kan ing hmu ang kho. A hmun, a hrekkhat te hmang lo om thei pi. Khia ca boi vu maw om. Tu vuang ta maw, naupang te hmang in i ta maw. Cia, citi i le thil ta hangin Ciami a um hnak song ai Bible pathum nei sing le, ciami kin Bible pathum song ti sik din zo fangin khai a bang lo hnak um tu liang lo. Zeiman ti fang pakhat suah hnak ah a dang deuh um tu tun ti sing lai kinmah lo com ṭen ṭen a ri nei, tu na kei lo com pon ling hnak le tu na kin fate kin naute lo com pon ling hnak a bang lo hang. Cia man cia kin fate tu zeitu voi, zeitu i ti fangin he tu kin ma pon lo tete ti liang lo vek de. Te tun a hing, a hing ti bang a sing maw? A sing yawng. Cia he a sing yawng ti hnak he cia kin faten he a hing ti le ka ling. In a pue zan niat pon in tu i nu nuai rel hnak de tang phaw tin ka lo hmang. Cia lum bang ten tu tang phaw ti hmang i tu nia tian. Cia citi bang i le thil he. Cia man cia kin faten he Bible lai ser fangin a tampu in he tu kin ma pon lo tete ti tu om tu liang lo i. In a pui hei cia he a hrek khat ah tu amah te a ling lo sawn hnak khai zan niat pon om bil bau tu i. Cia man cia zapui te siar kong fangin khai. He he kum upa deuh te pawl le thuling thei deuh te pawl he tu zei ti pa tin zawn hmusa ber ben fangin online a hlat se le cia he thil pha tu hmusa in. Cia thil pha tu hmusa in ti i ti nuam hnak tu tun hlan ai online a kin hlat liang lo hnak de khai. Keimah khai i ngan khelh hnak le i pong khelh hnak tampui om tu de. In a pui ei kin pong khelh hnak le kin ngan khelh hnak te am tu. Mineu te pawl in he kin ma zan niat pon ling nawn lo a cia. Zan niat ten he a hing ti le ti sin tang phaw ti zan niat pon i lo i ti liang lo. Cia tang phaw ti a hmang tu ten he a hing ti te he zan niat pon lo i ti liang lo le. Cia man cia a ser he nua a ser tu te hnenah i cah nuam hnak tu. He mi he kin ma pon i a song ah telh hnak tampui kha om tu. Cen Lusei ten he thil pakhat khat kut a dah le kho, kut a awh le kho, dah tu ti a hmang i sing. Cia Lusei ten kha dah a rawh ti hmang i, a rawh le tu lek dang men mai. Cia man dah ti dah hmang ṭen ṭen. Cia mi he minung tampui kin ling thiam tu hnak man, he mi lai kin siar fangin he kin ling thiam tu hnak tu lai thianghlim i lai men ma lo i tin ei sun ka lo ling thiam sing lai. Cita song ah amah te ngan khelh hnak a tampui om tu, a ling ban lo hnak a tampui om tu. Zeiman ti fang mifim ten he kin thurel tu le lai ngan tu fangin hiang kim hmuah tampui lo zawt de ing cia ben fangin na kin lai ngan tu hnak le kin pong tu hnak lo bawn de ing a ti bangin heta song kin ling lo zan niat pon na pui a ling lo hnak a tampui om tu man he Bible chuak hmusa ber hnak i le ning ser liang lo fangin ei su ṭin in ka he te citi lo ei khia lo ei ti hnak he hmang hnakin kin ma pon a suak zo man cia ang hnak thu sawn Pathian hnen a rel tlang sing le ti ngon i sawm hiam hnak om. Cia mi tu ei su phawlam pha hnak kha i lo a cia Pathian dan i. Cia man cia te lo ling thiam sing lai. Cia bang te neu neu fang a kin khang sau tu i le, le hnuai kin bawn sa zuam tu te pawl khai a thin tha thau tu i cia zaran in tu na per ti har de le. Cen pakhat ah zapui a kin ling thiam tu hnak tu zei tu i ti fangin kin ma kai he patar i cang ve hang man cia. I tawng hnak neu neu i experience bangin cia tunai leivum lamah khai cia Pathian thu lamah khai na per lo ten zei kom a khelh hnak nei lo i. Cia fangin na per ten he a khelh hnak lo nei de ti ka ling kin kul. Cia man cia tun hlan na per tu ten kha a khelh hnak tampui nei. Keimah rel pek pau le cian kha a bau nia om lan rel thil tu in a pui e. He cau a suak zo kiau hnu a fangin tu zei khai a rel kul hnak hmu nawn lo ing cia man cia. Tun hlan ai kin pong phalau pong piang pau hnak khai om tu. Cia a phalau pong tu te kha a maw i cuang lo i. A daih ze sa, daih sa ze man cia. Cia man cia lo pong piang pau hnak kha om tu i le. He zan niat Bible suak le sal ei, ning kut a hleng le sal fangin zan niat mi le fa ten khai ning hnen ning ca i hiam hnak tu, he mi ning siar tu fangin ai su ṭen in kha Jesuh Khrih mian hman lo hmang ta tu i law ti ca i nuam. Ti nuam hnak tu phat hnak ai thil he sik kin kul. Cia mi he lo pha de, cia keimah kha phat hnak in sik ben de lo, keimah kha i khelh ngai de, ling hlen de na pui minung i hnak a rem thil tuak de lo, cia man he hnu lam a khai bawn le sal in khai tu na he a bawntu ten kha kin ma bawn zo bawn li ti hnak nai tu thinlung nai tu ve lo. Cia kha lo kul cia kin remcang le kho tu bawn la la sing la cia kha pha. Paisa nei hna lam ramdang om pek pau hei sing minung cia bawm hlawm hnu lam thil tu i cia, kin i cah hiam hnak ber tu he songai a khelh hnak neu neu le zei hnak neu neu tu kha a ti si kai rem kin nuam fang tu a phat hnak rem kin nuam fang in tu cia mi tu rem dun pha in a pui ti li a ti hnak cia bang pawl he leilung vum lai lo man kin pong hnak neu neu he ai su ṭen in khai kin sual kin khelh ṭen i pong kha khelh zau ṭen de sing kai ma khai khelh ber de in a pui cia he lo ruat thiam tlang sing la ti he zapui hnenah he ram cang cang om te zan nian mi te hnenah ning sawm i hiam hnak om i cia cia man he lai ning siar fang in Jesuh Khrih mian hman lo hmang tu i cia sawng en neu hrim hrim in lo siar i si lai ti he ning cah i hiam hnak cia cia keimah i tawng hnak neu neu ah cia pon a rem cang lo hnak neu neu kha om na pui a cia cia mi tu cia mi te pawl tu kin ai kin mai rem kha kin kul ve hang zeiman ti fang Khrihfa pakhat he sing a cia neu tengtal mi buan cia tengtal tu rem kin kul ve ti cia kei tu ang hnak sawn hmu tlang sing lai cia mi he zapui hnenah i sawm hiam hnak i. I hang cia nang nei hla he zah thu saupui kin rel zian zau si kho, Pathian in hmuifu a thar in na burh tu se lai.